Horas ma dihita, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapasada rohata, tapuka ma parminggota, marede sian bukwede nomor 520 ayat sada dohot 2. Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Parangehok kamuma natama di Tuhani, marguru tu santok lomoni rohana, mar parbuehon parbue marhite-hite saluhut ulaun nadenggan, marturut niroha situtu, marlabok jala marlabas niroha, haring gosok kamuma mangaradoti hasadaun ni toddi pinadomu ni dame ay sadado dagingi jala sadado toddi ay songonido hamu tarjou di bagasan sada pakirimon di pajowani. Haleluya. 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 Ang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na sohatudusan, hodo na mangukap dalan tuhanguluan, jala na manjauhami tuhatiyoron di bagasan barita na ulii. Sailehon jala patubu madihami haporsyaon na sitong di bagasan sada pakirimon tu Tuhan Yesus Kristus si paluai. Urupi mahami marparange natama hobbar tu panjowon naung songgop tuhami, marturuk niroha situtu, marlabbo jala marlabas niroha, tabbay maha porsyon nami ganupari asalam tugu, lehon madihami holong niroha naso marpangasi, asa holong roha nami diho dohot di dongan nami jolma, lehot dihami pakirimon na mangulu, asa marlas niroha hami mabahen lomo nirohami, sayoloy ma pangiduan nami ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marede hita. Tuhan debata, saya ramutima, daging jawatan dinami, hidup pengiduan nami, saya pahipas be, hamiun sude. Pati ni debata dihita di minggu pasiahon dung Trinitatis sadarion, ima patik paupaton dohot lapatanna. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui, di nanomari ma ulahamu nasa si ulaomu, alayang goari papi tuhoni ari paradianan ni Jahoba debatam doi, dang jadi ho mangula anggodina sadari manang anakmu pe manang borum,
manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru, rodi pinahanmu, rodi pangisini hutani halak pe na mangebati hutam. Ai di naono marido di toppa debata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradiat do ibana di ari papituhoni, di bahenido ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradiran nai, jala di parbadiai. Dia do lapatan ni Odo, ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, unang tois rohata diajar nasian hata ni debata, ikon badiado hata ni debata di rohata, jala ikon ringgas rohata tumangihon dohot mangguruhon. ima sahatna, atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargugoi mahami, mangulahon na humbar tu patimi. Amin. Mare dehita. Ale Jehovah debata, sai tatap hamian. Ai masih buang dosa nabi, dahami tu jalan. Asih roham dihami bin, sai sesa dosa isudi. Mari te Jesus anabi, nama te dihasilangi di Golgota, di dulu Golgota. Tapauduk marohata, lau manopoti dosata nagodang itu adupan ni debata, martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, hodo na patupahon hasesan ni dosa dihami halak na dangolon, marhite-hite anak aholongan ni roham. Saya si maroham dihami akka na mangarsakon dosa nami. Say sahapi matu bagasan rohanami hasesaan ni dosa nami i. Lehom matuhami todim na badiai, asaunang ganggu rohanami dia asini roham, alai asahot rohanami marhapor siaon, lahom anggotapon nasa dosa dohot roha portibion, asau pasatami diri nami tuho, gabe pelian na mangulu jala na badia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Songonot dohata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuau, hamu akan naloja jalan asorat, upasonak pe hamu. Buat hamu ma augaku tu hamu, guru hok kamu ma sianahu, ay nalabok doahu jalan naserep marroha, asadapotan hasonangan tod dimuna. Ay labbok do augaku jalan yang do dohot nahu paporsaton. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Mare dehita.
Hata ni debata epistel di minggutta sadarion, imana surat di 2 Musa 10 mamukasian ayat 10 sada sahat rodi ayat 10 alu, tajahama marsikat soring. Dunginin na Jahoba ma tu si Musa songonon. Ngahu bege parumutunguto ni halat Israel, dogma tu nasida songonon. Marhira bodari panganon muna majuhut, jala manogot nai butongan hamu mangan sagu-sagu, asatung di boto hamu, au do Jahoba debata munai. Jadi dung bodari Roma marhulalan akkalote, tung ditutup do parsarwani, jala manugot nai marpeahan nabur humaliang parsarwani. Jadi dung manaik nabur na marpeahani, ida ma adong mararak di sisik ni halongonani, songon batu ni botik na tata, met-met na dohot hibulna. Jadi dung di ida hala Israel akka didok bema tudonganna, manhu, ahadoi, aidang diboto nasida manang ahai, alainin nasi Musa matu nasida, ima sagu-sagu na nilehon ni Jahoba tuhamu bahen si panganon. Boti mahata na tinonahon ni Jahoba, papungu hamu masyani ganup marguru tutup na panganon na, sasolup sahalak marguru tu bilangan ni torok muna, ganup mabuat marguru tu isi ni udung-udung nabe. Jadi di bahen hala Israel masongoni, adong na papungu godang, adong na papungu otik. Alai dung disolupi, gabedang adong lobian na papungu godang, jaladang adong hurangan papungu otik, ganup marburu tu na parpangasa, di papungu nasida. Ima sahatna, martua do akka natumangihon hata ni debata, jala naupeopsa. Amin. Marede hita. Sai hutuju mangululu napasabang Sai hugogong latu surga ay masahat Sabat ko pasiding na Hataon buing adang Say datati manjalahi hasanangani Tahatidakkom maha porsiaw tay, songon na hinatindakon ni dongata saha porsiawn di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsia di debata Jahoba, ido ama parugo na suhatu dosan, na na tumapalangit dohotan. au porsia di Yesus Kristus, Anak ini bata Jahoba na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean si Anton di Porbadia, andorang sohabuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na matetar pajal do ibana di hau pinor silang, na tua tu banua toru dung di tanom, na mulak mangulu diari patuluhon, na manaik tu surgo, laundul tu siamun ni debata Jahoba, disimai pamalak sogot disimai bana pamamulak sogot, manguni halak nama hulu dohot nama hati. au porsia di ton di Porbadia, Cala adong sada huria nabadia, huria hatopan ala Kristen akan nabadia, dohot dihasesaan ni dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate, dohot dihangon na sora sudah. Amin.
Shalom. Oras ma dihita saluna kadamang denang dona konami neholongan di bagasan Yesus Kristus. Tapi gima tikting di huriata bahasa minggon ima minggu pasyahud dong Trinitatis tanggal 1 Agustus 2021. Topik di mingguon ima mangaraduti hasadaon ni todi, memelihara kesatuan roh. Sada titing marbagas, titing paduahon, naeng majalo pasu-pasu parbogason ima dodi putra Oktario Sitopul, anak ni amata Lisbon Sitopul, tubuh ni inata Sarma Boru Tambunan, maringanan di Jalan Perkasa 7, nomor 10 sia, sektor Rintis. Huria HKBP Pekanbaru, Resort Pekanbaru. Dot Orwan, Lam Taruli, Ceresentio Boru Manulang, Boru ni Amata, HM Simanulang, tubuh ni Inata, R Boru Silaban, maringanan di Jalan Pastoran Palas, sektor Rintis. Huria HKBP Pekanbaru, Resort Pekanbaru. Di Pasu-Pasu dari Sabtu tanggal 7 Agustus 2021 di HKBP Pekanbaru, Resort Pekanbaru. Konseling pernikahan dari Jumat tanggal 6 Agustus 2021 di ruang konseling Gereja HKBP Pekanbaru mulai pukul 10 WIB. Pertanyaan live streaming dari Rabu tanggal 4 Agustus 2021 atau paudo pertanyaan live streaming mulai pukul 10 sia WIB dengan channel Suara Pargodungan. Kebaktian Minggu tanggal 1 Agustus 2021 dipatupado secara live streaming mulai pukul sia namar bahasa Indonesia dohot jam 10 sada WIB namar bahasa Batak. Suara Diakonia ulang tahun. Tusude ruas ni Huria namar ulang tahun hari hatu tubuh. Do ulang tahun pardonga sarepeon parbogason sian tanggal sada saat tanggal 7 Agustus 2021 parlado do Huria HKBP Pekanbaru pasahaton selamat ulang tahun. Hatani debata sian pasalmen 182 ayat 5. Sai pasu-pasu ni Jehovah maho sian Sion, asa paidai daummu hinadenggan ni Jerusalem, ganupari saleleko mangolu. Tatangnya koma ruas ni Huriata namar Said na di rumah sakit do na dijabu songon atar surat di titing anggiak ma di daun itu hatta parsahiton tu nasida titik keuangan tajahama di titing ni Huriata songon ima titing diminta sadarion tu hatta ma masuk hita salutna oras. Marende hita. Ale dengan Nasaroha menjalani damai.
Dame di debata na sumurong siyan sa luhut na roha, ima na mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhan tay. Amen. Huria na hinaholongan di bagasan guar ni Tuhan Jesus Kristus, hata ni debata di parsaurata di parminggota sadarion, di enet dosian surat Efesus biddu 4 ayat sadaro di ayat 7. Songonoma tersurat di si tapayutihu ma. Taringot tu hasadaon ni Huria. Asa au na tarihot di bagasan Tuhani, huapoi mahamu, parangiho kamu manatama, hobar tu padjauon naung songgop Tuhamu. Martoruk ni roha situtu, marlabok jala marlabas ni roha, masih haehean di bagasan roha na holong. Haringga sok kamu ma mangarado ti hasadaon ni toddi, pinadomu ni dame. Ay sadado dagingi, jala sadado toddi. Ay songonido hamu tarjo di bagasan sada pakirimon di padjowoni. Sadado Tuhan, sadado haporseaon, sadado nang paddidion. Sadado debata, amani sasude, si gonggome saluhut, si torusi saluhut, jala si ingani saluhut. Alai tuganup hitabedo di basa-basahon asi-asii, marguru tu panagihon ni pangalehon ni Kristus. Ima sahakna. Huria na hinaholongan di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan parsaurata di mingguta sadarion, di patupa huriata do, parmingguon, di bagas tabe, parhite-hite, layanan live streaming. Hinorhon niyaka namasan waing, di tonga-tongata, di luata, di bangso dohot negara taon. Alay ipedang mga batilas ni roha, dohot hiras ni rohata, laho mamuji pasangap Tuhani. Alani toktong mahutabi hami hamu, ruas ni huriata, di bagas tabi, rap dohot suri anggota keluarga, oras madihita sa luhut na, salam sehat, salam tangguh, jala salam di bagasan pertumbuhan ni haporseauta. Hurian itu hatta bohado patu pahasadaon di tonga ni akan haporsea. Hasadaon na songod dia do na pinangido na siya kita akan haporsea. Jadi parjolo si paingot asa marhasadaon na pinasahat di bagasan turpukon laos ido topik ni mingguta mangaraduti hasadaon di bagasan toddi. Adonggo ragam si dalian ni jolma lahu marsada. Alaidak sude si dalian ni sitong. Adonggo sebagian halak marsada ala saru paalona. Sada dohot auda mangaloi bana. Buino gawi marsada ala saru paalona. Upamana halak parise doho saduse. Ay dia madong hadumuan ni naduon. Nangpe rap halak jahudi do nasida. Parise doho saduse. Alay gabi rap do nasida laho padapot jala mangalo Tuhan Yesus. Ape sa sitong nadanga dong domu naduon. Timus ni dapur nape buluboy unang pajupang. Atar songonima. Sadok musuh bebuyutat donasida.
Na deba adonggo halak marsada ala tujuan na sarupa. Upamana adonggo partai politik naso pola adong gidaon hadumuan na alai boy marsada manang berkoalisi. Ape takas tu nasida berseberangan holan lao papunguhon suara na gudang. Gudang dua petahe hasadaon naso marujahan tu si dalian nasitong. Alasan na benar. Atong ahado ujahan ni hasadaon na pinangido ni Tuhatta. Di ayat sada di bagasan turpuk taon Apostol Paulus pasahaton apo-apo tu halak Kristen na adong di Efesus songoni manang tuhita di partikianon. Di baheni mana apo-apoi merhite-hite sentuhan secara pribadi. Alai marujahan tu poda manang doktrin nasitong. Oma sasitong na perdumuan na gurang dihalupahot jolma. Ikaw na donggo pendekatan secara personal alai moloso marujahan tupo dan nasitong buido gabe maray olan pakilalaan di patujulu manang gabe terbawa tu keadaan alai molot holan mangodolkon po dan nasitong ajaran dang adong disi sentuhan secara pribadi buido gabe marana asing gabi maduduni guru ni jolma. Jadi sian na pinasahat ni Apostol Pauluson hamuna na hinaholongan dari damadisi pajuon ni debata. Jala pola do diulakkon Apostol Paulus paddohanon. Ai songonido hamu tarjo di bagasan sada pakirimon di pajuoni. Imanakin natajaha nang di bagasat turpukon paddohan pajouon buidoi marhadumuan tu surung ni hasangapon jadi pajouon ni debata diganup kita marhadumuan tu surung ni hasangapon si teanon yak kana persea. Olo taingot jamita di minggu-minggu nasalpu. Songona tersurat di Efesus sada ayat 10 walu. Songoni nang dohot pakirimon. Pajuoni marhadu muad doi tu pakirimon ni halak Kristen. Biddu 4 ayat 4. Jadi dua caon manuju tu ari parpudi do. Manang tu ajal ni hasyanganon. Disima akan naporseai manean hasangapon. Orang-orang percaya akan dimuliakan. Jala odo sasitong na pakirimota. Boa sarikot Apostol Paulus marnida hadumuan ni hasadaon dohot hasangapon ni dohot pakirimon. Ala narumikot odo na hinaholongan di Apostol Paulus. Aha si teanotta akan naporsea ditiki na parpudi sasitong na ikon marpakor hodoi di akan nataula saliding dingulut taon kita. Aha nanaing tatean songon akan naporsea di ujung na ikon boy doi tarida sian parulaotta dohot parangetta saliling di portibiok kita. Alanima diapoi na sida asa marsitutu mangolu di bagasan pajuoni. Jala sada siani imanaidok na di bagasan topik ni minggutta mangolu di bagasan hasadaon. Amuna amang doho inang naposobulung sekolah minggu doho sudirwas di huria hata ai songonon ai songonido manang dihatan Indonesia didok sesuai dengan pajouon
marlapatat doi khobar tu manang layak dada holan khobar boti alai dipaubuk doi tu sada standar na matsay tibo di pajuoni jala matsay sangap alani pakirimon ni halak Kristen taringot tu hasangapon na naing sitianon niya kana porsiay dang be atong taulahon so marsitutu hita alay dada holan poda manang ajaran na pinasahat ni Apostol Paulus marhite-hite apo-apo naon dohot do nang marhite-hite pendekatan manang sentuhan secara personal. Didok Apostol Paulus au natarihot di bagasan Tuhani di ayat sada nakin. Natarihot do manang natarhurung do Apostol Paulus. Nanaing pabuahon na niyaena do Apostol Paulus di si. Nanaing pabuahon warta manang pemberita do ibana di si. Pabuah natarhurung ibana. Totu daong hamu na hinaholongan. Ai di biddu adorang soturpuk taon nung atakas di pabuah Apostol Paulus upamana mulo tajaha di biddu tolu ayat sada nung di pabuah Apostol Paulus alani ido au Paulus ni ihot ni Kristus ala hamu akasi pilipegu jadi dang holan laporan terkini on alai molo di pabua si Paulus pe natongon tariho do ibana naneng dohonon na ima argani pajuon ni debata si hanguluhonon na ima patuduhon hurungan nani ihot ni pertibion dang adong lapatan ni martibakon hasangapon si patupaon di debata diakan na porsiay alani songon akan na porsea songon na poson ni Tuhani Apostol Paulus dihilalay bana olo de bana marsitutu laho patupahon ni manggarar membayar harga nasa dia pi argana jala alanido gabe dido ibana ma alani hupaingo mahamu asa unang madele hamu mida hapor suhaku ai hasangapom muna doi biddu tolu ayat 10 tolu tu pado Paulus naing toktong pasol hotto dirina tuhuria na adong di Efesus ay songon nataboto marsitutu do Apostol Paulus lahu mangajari dalam rasaur di tonga-tonga nasida di bagasan na tarilu-ilu di bano toktong manangyakon huria na adong di Efesus molo tajaha di buku ulaon ni Apostol biddu 20 ayat 21 135. Jadi dang na holan pabuah-buahon na niaena ibana manang pabuahon om manang hupatupa turio ay rela do ibana olo do ibana disi saluhutna jala ido asa ido ibana au natarihot di bagasan Kristus alai gabi hasangapod doi alani mahuria itu hatta marhite-hite ima dipaingot Apostol Paulus dia do rumang ni hasadaud di hita halak Kristen rumang ni hasadaud di hita marhite-hite turpukon boima makakam tolu hal di bagasan ngulut taon tolu hal na perjolo hasadauni menyangkut manang marhadumuan mai tu parange manang sifat atajaha di ayat 2 bagian A hasadaoni marhadu muad doi tu parulaon tindakan ayat 2b 1 ayat 3 jalan apa tuluhon hasadaon marhadu muad doi tu hataridaan ni hapor siauta secara pertodion marhadu muad do sasitong na hasadaoni tu realitas spiritual ayat 4 rodi ayat 6 tabereng masada-sada amanginang Parjolo marhadobuan tu parange manang sifat
maol do Jepang hasadaon, melodang adong sifat-sifat si parange honoton di tonga-tonga ni ruas ni punguani. Dido Apostol Paulus marhite itu turpukon, ikon di bagasan toruk ni roha, jala di bagasan halabohon, dohot di bagasan halabason ni roha, songonima Jepang dihamu. Ay molo suadong toruk ni roha manang haserepon, maol do Jepang hasadaon. Ay gijang ni roha do, saya ada musuh ni hasadaon. Amar hite-hite dia mahita mangolu di bagasan haserepon, tentu dimulai may sian pikirata. Sian pikirata laho tertuju rohatta tu pajuon ni debata. Bahwa molo diasii hita, dada alani habur juota. Molo di luas debata do hita, mangolu jala mamolus aka pertikian na maulon, dohonot tama, dang alani habur juota, manang haringgasot tay. Marhite-hite ima gabi tartugu hita tu haserepon ni roha, toruk ni roha. Jala pajuon ni debata ima nama bahen hita sahat tu halabohon kelemah lembutan. Debata namar sangap namar muliai olo majo hita. Ibana naso rikot manang aha. Ala dito paibana sadok pertibion. Dangadong rikot sa sitong na hita di ibana. Alay ima halabohon na sundinggan. Jala di si matarida hasadaon. Ima si hanguluhonot ta. Parange manang sipat na mangihut do ison ikon ulo do halak Kristen marlabas ni roha. Hata na dipakai di son lapatan na habasaron labas maradopon hahurangan nidongan imana gubudang alay boy do tong di son habasaroni manang labas ni rohai maradopon na kaparukilon manang akanamasa na maul dia dupatta ima long suffering manang di dia pe na duaon lapatan na marlabas ni roha adong di bana habasaron midadongan na manang marnida ka hamaolon na masa alay ima na pinangiduna dang namura amang inang persabar manang labas rohatta tu halak na say mabahen ju rohatta dang namurai alay di sido di pangido hita buhado hita boy marlabas ni roha gabi basar hita, ukap hita tu hahurangan, dohot keterbatasan di dongata. Jala hasadao tu hamuna hina holongan, dada holan parange, dada holan sifat na kondusip ya kaparsaurani. Iba na kinataguari martoruk ni roha, marlabok dohot marlabas ni roha. Alay dohot do sian akka parulaon, sian akka tindakan molo tabaen do akka parulaunon gabi hasomalan gabi habit di hita totu murama Jepang hasadaon jala totop do boy patupotay marhite turpukon di pengon Apostol Paulus dia ma parulaon na rikot di hita pajongjong hasadaon jolo di son rikot do hita lam somal masih hahean di bagasan rohana holong. Ima ayat 2b. Masih haehean di bagasan rohana holong. Di hatagorik sa sitong na lapatan yon manaon, manang tauton, manang menahan sesuatu. Buidoy hamaolon, alay buido tong merlapatan, manahan tong tu hahurangan ni halak. Jala gugo laho manaon idok dison ikon takas doy sian holong ni roha en agape tupa jod do tabigeon hamuna hinaholongan alay las jod do hita lupa ai jod do hita pakilalaata ngaloja hita ngamaheu hita manaon
Ngajok-jok kita merasa berkorban. Yala dang adil tahirala. Ala ni ima di dok apostol Paulus rikot saluhut nai merujahan di bagasan holong. Nasing ima haringga sokamuma mangaradoti hasadaon ni toddi. Berusahalah untuk memelihara kesatuan roh dalam ikatan damai sejahtera. Imana di ayat 3. Amu namang doho inang hata haringgas sod dison dada holan asal mapina tupa. Alai ikut dari dadusi uhud bersemangat ringgas mangulah hotsa. Nang pe sian nasa gugut tapatupai alai sotong lupa hita. Holan na pauli-uli do hita. Holan na memelihara do hita. Dang rikot to paut tahasa daun. Aito dini de mata do na patupakoni. Holan na pauli-uli do hita. Alai na patuluhon asing ni parange doho parulao ni urian itu hatta adong mahasa daun di realitas spiritual di hataridaan ni permuluan ni pertodion nya kana porsea ima songonaido na dison sada toddi sada daging sada pakirimon sada do Tuhan sada padidion sada haporseon do sada do ama ayat 4 rodi ayat 6 hasadanon bersifat deskriptif lapatan na imana adong dang preskriptif lapatan na omana na yang sipatu pauta hasadaoni nunga dipatupai jala ima karya ni debatasi turusada dang boy dipengaruhi mananggabe sesai dibahe jolma sadok molo dang tarbahen hita ala na porsea be patu pahon hasadaon dang gabe suada hasadaon di bagasan realitas spirituali olan itu tu amang doho inang naposo bulung doho sekolah minggu sude hita ruas ni huria si parukil honot tado wado hita patu pahon hasadaon di bagasan toddi alani marukil do hamu amang doho inang laho patu pahon parsaoran na dinggan dihilalah hamu loja paihut-ihut akana masa jala maheu pakkidalam muna ala merasa kita ikon batalu roha terus marbias-bias roham mangatusi dongammu jala patu pahon parsaoran na dinggan ingok ma babua di patu-patu hataido asini rohana jumulu tu hita alani saya dong do di hita sidalian madok ikon na toktong do hita marsitutu laho patu pahon hasadaon tadok ma hamunahina holongan songonima asini rohani di batan nagudangi nabelgai patupa di hita hanguluan jala ima dalam nama jakon hita jolma pardangol doho perdosaon ima sidaliatta asal marsitutu laho patu pahon hasadaon manaon manahan jala boy hita masih hehean di bagasan roha ala di Kristus urian itu hatta di pasu-pasu tu hatta mahita saluhutna dia kapartikian na maul na taadu pinuaing di bagasan sadani roha di tonga-tonga ni keluarga parpunguata akan namar hahamaranggi nasahuria nang di tonga-tonga ni bangsot taon tupahan ni dewa tama molo marsitutu hita laho patu pahoni marhite-hite parangeta marhite-hite ulaon songoninang panatapan na sarupa di realitas ni spiritualitas ta asadaon ni toddi amin martangiang mahita mauliate marohanami diho ale Tuhan ala ni hatam na hutangi ho kami dipaingot hodo kami marhite-hite na posom apostol Paulus songon tiruan na binahen na Tuhan ulo ibana manaon yak kahaporsuhon dari ada tariho ibana manang tarkurung hinorhon ni padjowon ni debata huarga ho kami ma Tuhan padjowomi tu ganup hami song ni mabalgani asi di roham majow hami gabi anak kommu
Jadi luas ho kami Tuhan laho manada hasadaon na pinatupami na tinopami. Jalabui kami Tuhan pauliuli ni di tonga-tonga ni huria, di tonga-tonga ni rumah tangga nami, di tonga-tonga ni akana marhaha maranggi. Songoni Tuhan nang di tonga-tonga ni bangso dohot negara namion. Say urupi mahami sa luhut na Tuhan. Laho makkanguluhon hatami. Hatami Tuhan gogo apul-apul. Nang dihami sa luhut na. Gabi hahisaron. Lumobi mamulusak kapartikian na maol. Hinorhon ni pemberlakuan PPKM di luat namion. Songoni Tuhan akan namasa di nahumaliak kami. Asiroham Tuhan, say pasu-pasu ngulu nami. Asa gabi pasu-pasu nang hami, tu nahumaliak kami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Laos tapasahat piliata sadaa B dohot paduahon maret dehita. Tatangiakom ma piliata tuadupan ni dibata martangiang mahita. Ali dibata ama namin na di Banua Gijang, horo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus, hupasahat hami masyan na nilehon mitu hami pilian nami tuho. Sa ijalo may gabi uap na hutus di julum, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pilianon, pati bulhon harajao mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim, asalam hutad hami godang ni silehon-lehon mitu hami, asalam gir-gir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali ama namin na di Banua Gijang, say pinurbadia magwarmu, say Roma harajaommu, say saut malomani roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, bidosa ni dongan namardosa tuhami, una kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago.
saleleng nilelenda. Amen. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala dipasaor hom madamena tutodim. Amen. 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 Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Selamat hari Minggu.